Azul fell-awen, ɛeslama-nwen merra. Azul tiɣratin. Amulli ameggaz i Meɛṭub Lwennas, tiɣratin. Nani yeqqers-d wedrar kra ččin ur teḥḍireḍ ara. Bnadem i bnadem yeqreḍ-a. Nani yeqqers-d wedrar kra ččin ur teḥḍireḍ ara. Bnadem i bnadem yeqreḍ-a. Min zugen niresta. Di ǧeǧǧeg tmurt m lefnar, di tizi terẓ rreɛba. Yemket yeṭṭerḍeq waɛba, ẓan azagel n tlufa. Anɛam. Di idurar i d lɛemr akka! Alo! Azul a Taseɛdit. Ɛeslama-nwen merra tiɣratin. Neɣ mennaɣ wi ḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen i d-yuɣen uɣent-iyi-d ras lmal. Neɣ mennaɣ wi ḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen i d-yuɣen uɣent-iyi-d ras lmal. Imi Leqbayel dduklen, ger leɛyub ad ten-ssefḍen, ula iɣer teɣzi n wawal. Tamaziɣt d lsas-nsen, d aẓar di lweqt ad ferzen. Ntuma, a leɛmer-i. Di idurar-i d leɛmer-i, wa leɛmer-i, wa leɛmer-i. Di idurar-i d leɛmer-i. Xas yeččeḥ wul-iw meɛdur gar-awen ur ḥḍireɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur ass-a ur yezmir ara. Xas yeččeḥ wul-iw meɛdur gar-awen ur ḥḍireɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur ass-a ur yezmir ara. Yebɣa ad as-d-slen leɛrur, win ara yeččen ahicu, ma akka tezdag nneɛma, syin d awḥid meḥqura. Akka leɛmer-i, wa leɛmer-i, di idurar-i d leɛmer-iw, a leɛmer-i, wa leɛmer-iw. Ad Leqbayel, Tamazɣa i d leɛmer-iw. Azul, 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 d aḥmayan, d ameqqran s tussda n ɛeslama-nwen merra. Yennayer amerbuḥ n ɛeslama-nwen. Oh là là! My God, my God, my God. Yessen, yessen. Ah, yeah. Yeah. De Montréal! Ndu, ndu, fkant awal, akken nettmenni. Baby Maziɣ, oh là là! Fkant awal, akken nettmenni. Allez, tout le monde, tout le monde, allez! Oh, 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 Allez! Texsi. Kemm ay yesserbaben iḍaḍna, ula ma ɣas yettwassen, d lḥeb yezzuzen-it ccna, nuẓ-d ɣur-m ad nessenu, Tixsi tewwet lɣram i lhuma. Iɣi ad yini, ad yeddu yefru s lfeḍl-ik a baba-inu. S lfeḍl-ik a baba-inu. À vous, à vous. Tout le monde, tout le monde, allez. Yessen. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, allez. Yessen. Yessen. Ah, ya gma. Ah, ya gma, ccrab uqay. Indu, indu. Kedda waract. Akken i tt-nettmenni, ay wallah. Indu, indu, fket-d waract. Akken i tt-nettmenni, yalla, tout le monde. Ah, indu, indu, ay iɣi, fket-d waract n wul-i. Akken i tt-nettmenni, yalla. Indu, indu, ay iɣi, fket-d waract n wul-i. Akken i tt-nettmenni. Ihi, ad as-nini i gma-tneɣ Maɛṭub, xas temmuteḍ, awal-ik mazal-it ad yebbeɛzeq, mazal-it ar ɣur-neɣ yedder, u ad yettidir daymen. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen merra, Massi yid-wen, taddart.tv. Ass-agi i yellan gar-aneɣ tmeɣra-agi i nexdem akka. D acu ad k-d-iniɣ, d tameɣra lɛali, d tameɣra irebḥen, icebḥen, s twaculin merra i d-yusan. Nniɣ-asen ad nessefsi adfel, ad nesseḥmu ulawen, nessefsi-t, meɛna mazal-it yekkat. Tagi d tamurt ideflawen. Amek i ttwalim akka, aql-in d nekkini, d lmuzisyan-inu i d-yusan yid-i si Lezzayer. Dɣa ula d nettan, Ɛezdin, yerna-yas, voilà, atan iqqar-awen-d azul fell-awen, azul fell-ak. Yerna-yas-d aɛeqqa n lemleḥ i tmeɣra-yaki. Alors, bɣiɣ ad s-iniɣ akka i Ɛezdin, merci Ɛezdin, merci d'être là, merci pour cette ambiance, merci pour ton sérieux, merci pour ton professionnalisme, Ɛezdin. Donc, ad s-nini i twaculin, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-yerzan, meqqer, meẓẓi, mecṭuḥ, d amɣar, d tamɣart, nesɛedda lewqat yelhan mliḥ mliḥ. Amek i d-qqareɣ yal tikkelt, xas akken des fois ttruḥuɣ akin d wakka, deg la musique, je suis pas un peu trop, des fois, la musique, ssehbaleɣ les musiciens, mais tout simplement parce que je chante avec mon cœur. S wul-iw i ken-d-ɣennaɣ, s tayri i ken-d-ɣennaɣ, surtout s leqder. Massi dima yid-wen, Taddart TV, tanemmirt-im, tanemmirt i leqdic-agi, f i txedmeḍ, f teqbaylit, f tmazɣa, le combat continue, dima yid-wen, tanemmirt. Massi, terriḍ-as tajmilt tameqqrant i unaẓur-nneɣ ameqqran, umaziɣ-nneɣ ameqqran, Lwennas, Lwennas, Lwennas Meɛtub, ass-agi d amulli-ines, akka. Wagi d aseqsi d amezwaru, ad d-tiniḍ awal ɣef Lwennas. Aseqsi wayeḍ, a Massi, tḥemmleḍ, yeɛni, ma terseḍ lḥaǧa, lḥaǧa zeddigen. Tura nebɣa, aṭas i d-iseqsan, nnan-d Massi tura, yal tameɣra akka, ad d-yessufeɣ akka takustimt akka, lɛali, bɣan ad ẓren anisi-tt, wagi tersiḍ ass-agi yecbeḥ, atan Imaziɣen dinna, yettferfir, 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 ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, wid ad tt-id-iwalan tvidyut-agi-ni, ama d keččini i ixemmen design, neɣ tefkiḍ i yiwen ixemmem yid-k, atan usaweḍ ar ɣur-k. Ad k-d-iniɣ, tajmilt i nerra ass-agi i Dda Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. Mačči, amek i qqaren akken, proprement dit, bla lemzeyya. Parce que d'une, ass-agi, c'est d ass amulli n Dda Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est le jour de naissance n Daglas. Et en même temps, ulac afennan deg Leqbayel ur iḥemmlen ara ad iɣenni la chanson n Dda Lwennas. Et moi surtout, il y a quelques chansons ḥemmleɣ s waṭas. Ḥemmleɣ Idurar-iw d leɛmer-iw, ḥemmleɣ Tiɣri n taǧǧalt, ḥemmleɣ Kenza yelli, balak tagi ttriciɣ cwiya parce que yelli tamenzut tameqqrant isem-is Kenza. D'ailleurs, fell-as i tt-semmaɣ. Ḥemmleɣ akk ad cnuɣ, surtout Yettseggix wul-iw, c'est une chanson qui nous a bercé, c'est les années fac, hein. Et moi, j'étais à la fac à l'époque. Donc, voilà. Ama ur sɛiɣ ara, yeɛni, d acu ara k-d-iniɣ. C'est vrai, ḥemmleɣ toujours ad lseɣ lḥaǧa, la tenue vestimentaire, c'est important, c'est un respect pour le public. Mi ara k-walin akka, t'as une tenue, surtout ma ad ilin akka sin, ma ad yili sin Imaziɣen, irṣa, yerna s lketṛa. Akka, la veste-agi mi teqqareḍ akka, la veste-agi, la veste. Sensi de ça, eh ben, c'est juste tout simplement mon inspiration. Mais nekkini mačči d axeggaḍ, balak baba, ɛmumi d ixeggaḍen, ur d-qqareɣ ara aniwa, mais l'idée, c'est moi. Voilà. Donc, je parle baba parce que tout simplement, imawlan-iw, ils ont toujours été là pour moi. Deg mi bdiɣ ccna-agi, donc, ferḥen s waṭas mi ara yi-d-walin akka, mmi-tsen. Comme tous les parents, ferḥen s waṭas mi ara d-walin arraw-nsen neǧḥen, ttalin dima ar zdat. Donc, j'espère que j'ai fait plaisir à tout le monde deg tmeɣra-agi. Tanemmirt encore une fois i Taddart TV. Arezqi Waɛli, azul fell-ak. Tagini d tirza tamenzut, tamezwarut ar Montréal, ar Kanada. Akken kan i tessuliḍ tameɣra. Aḥulfu-inek amezwaru, d acu ara tiniḍ i wigi d-yusan akka walan-k ass-agini? Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Tameɣra-yagini d tameɣra. Donc, c'est le mot. Nekki tameɣra nettsemmi-tt i wayen imelḥen, i wayen yeččuren d lferḥ. Nxeddem-itt s wayen ẓiden, s ccna-nneɣ, s la culture-nneɣ. Donc, sincèrement, tameɣra-yagini cebbḥen-tt-id wikad i d-yusan. Nekni nxeddem-d le possible. Donc, cebbḥen-tt-id wikad iḥeḍren yid-neɣ, cebbḥem-tt-id kunwi, cebbḥen-tt-id les organisateurs, cebbḥen-tt-id l'association Art et Culture Montréal, gma-tneɣ Yusef, wikad akk yellan yid-s. Voilà, donc, cebbḥen-tt-id les musiciens, l'auteur-chanteur, Massi, gar-aneɣ aussi, cebbḥen-tt-id la troupe Tafsut, voilà. Surtout wikad i d-yusan ḥeḍren, i d-iniɣ sincèrement, zemreɣ ad ttuɣ, pour la première fois di Montréal, zemreɣ ad ttuɣ le moment-yagini, parce que c'est un moment vraiment inoubliable, c'est historique, akken llan annect-agi lɣaci yid-neɣ, Allah ibarek. Donc, ça me fait un grand plaisir. J'espère mazal ad nuɣal, ncallah, une autre fois, akken ad ten-id-naf akkagi, ad ten-id-naf s lketṛa, ṭṭfen dima di teqbaylit-agi i ṭṭfen akka tura, ɛṭahen ṣṣaḥa, sincèrement, rien à dire. Et ɛṭikum ṣṣaḥa kunwi daɣen, taddart.tv, i yellan dagini pour couvrir l'événement. Et voilà, ɛṭikum ṣṣaḥa, merci, merci, je vous salue. Arezqi Waɛli, ass-agini keččini d anelmad, mazal-ik d anelmad. Daɣen ass-agini d amulli n tlalit n Lwennas Meɛtub. Terram-as tajmilt, akka. Ma tcennuḍ aṭas tizlatin n Meɛtub, ma tḥemmleḍ-t, yeɛni tesɛiḍ taɣect zeddigen, taɣect yeɛni tezmer ad tessiweḍ, meḥsub ad tessiwel i taɣect-nni n Lwennas, ma tettḥawareḍ deg-s cwiya. Atan. Bah, ad d-iniɣ kan que d anelmad i mazal, bye bye. Ben, d anelmad i mazal, d anelmad ara qqimeɣ. Ben, même d tamaziɣt i qqareɣ di lakul, donc, et même di lmusiqa, donc, aql-i ḥefḍeɣ u mazal ad ḥefḍeɣ akkagini alamma mmuteɣ. Voilà, tout simplement. Et puis, donc, ad d-iniɣ aussi, tuɣac n Lwennas, donc, on a fait un hommage i Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, i yeddren, i yellan dima yid-neɣ, ur yezmiren ad yemmet en réalité di lmux-nneɣ. Yemmut kan akkagi di tfekka, donc di tfekka yemmut, mais di ttxemmam n bnadem ur yettmettat ara, jamais ad yemmet. Et puis, nxeddem-as l'hommage wayen i nezmer. Tuɣac n Lwennas, ttɣenniɣ-tt chaque jour, selleɣ-as chaque jour. Donc tuɣal-iyi c'est une habitude. Voilà, donc, acu ad d-iniɣ belli ad sɛuɣ ṣṣut n Lwennas neɣ ad sɛuɣ ṣṣut n wayeḍ, ur sɛuɣ ara ṣṣut n wayeḍ, ur zmireɣ ad sɛuɣ ṣṣut n wayeḍ, parce que Lwennas Meɛtub yiwen i iɛeddan. D Lwennas Meɛtub, nekkini, zemreɣ ad d-iniɣ d Waɛli Arezqi. Tout simplement. Parce que Lwennas Meɛtub d Lwennas Meɛtub, wayeḍ d wayeḍ, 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 mkul yiwen yesɛa la touche-ines, et Lwennas, winna iɛerḍen ad tt-id-yawi am Lwennas, ur tt-id-yettawi ara am Lwennas, parce que Lwennas yiwen i yellan. Voilà. Tanemmirt-nwen. Merci, ɛṭikum ṣṣaḥa. Azul fell-ak a Yusef, ACM, Art et Culture Montréal. Aql-aɣ kan tessulim tameɣra, Massi akked Rezqi Waɛli. Yusef, tameɣra-agi teffeɣ akken tebɣiḍ, akken tt-twalaḍ, ma tferḥeḍ? Wid d-ittwalin. Donc, akken i qqaren akkenni, tura ad snimireɣ tagnit bac ad cekkreɣ aṭas, aṭas taddart-nneɣ. Illa partout, donc chaque événement, anda yella l'événement, ad naf taddart-nneɣ. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas a Lmehdi, ɣef leqdic akk i txeddmeḍ, ɣef wayen akk i d-tessakeḍ i teqbaylit. Tanemmirt-ik s waṭas, ad k-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Terfa yinfi d-testeqsaḍ akka f lgala-agi i iɛeddan akka. Oui, vraiment, iɛedda vraiment impeccable. D acu kan, amek i qqaren akkenni, teskra ciṭuḥ la dernière minute, la tempête-agi d-iffɣen akka. Sinon, le public était à merveille, vraiment impeccable. Les chanteurs, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ils étaient à la hauteur. Les musiciens, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ils étaient à la hauteur. Et surtout, surtout le public. Le public, ad s-iniɣ, vraiment, tanemmirt-nwen d tameqqrant, d tameqqrant, d tameqqrant. Yusef, waqila tessewjadeḍ diɣen tikit, tiswiɛin, tignitin nniḍen, timeɣriwin nniḍen. Yusef, diɣen tikit tesseqdaceḍ, tqeddceḍ aṭas, aṭas, tebɣiḍ diɣen tikit icennayen-agi-ni i d-ittenkaren, tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ afud, tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ tayet. Tanemmirt a Lmehdi, d isteqsi deg wazal-is. Ilaq xaṭer, ilaq yiwen ad ixemmem ixulaf. Axaṭer laqen toujours ixulaf deg teqbaylit, aṭas lecyux i nesɛa. Mi atan ixulaf-agi daɣen ilaq ad sen-tefkeḍ tagnit i wakken daɣen ad ḍefren abrid-nsen. Donc, widak akk i yessneɣ, ifennanen akk i yessneɣ akka, ixulaf-agi ijdiden akka. Donc, ssawleɣ-asen akk. Ssawleɣ-asen ad sen-nefk une occasion daɣen nutni ad xedmen, xaṭer llan igad i yestahlen vraiment deg ixulaf-agi. Sauf que parce que l'événement yella yiwen le 22 février, ass n 22 deg février, deg yebrir. Sɛiɣ Zahir Abǧawi, ur d-yusi ara depuis 2008, akked Ḥamid Uccen, akked terbaɛt Tefsut daɣen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wi ɣ-d-yettwalin. Saḥit a Lmehdi, saḥit i taddart-nneɣ.